Madzulo abwino, ndi nthawi ya nkhani mwachidule. Muli ndine Brenard Mwanza. Mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse, Papa Francisco, wabwerezanso kunena kuti Mulungu amakhala ndi anthu ake nthawi zonse. Iye wati Yesu Khristu ndi wamoyo ndipo kuti amayenda ndi anthu, kotero kuti anthu akungoyenera kumamukhulupirira. Papa Francisco wati palibe chosatheka ndi Yesu Khristu. Pomaliza, Papa wati Akhristu akuyenera kuphunzira kuchokera kwa Yesu Khristu pomakhala pafupi wina ndi mnzake ndipo kumathandizana muzochitika zosiyanasiyana za moyo uno. Vicar General wa Diocese ya Lilongwe, Bambo Vincent Mwakwawa, alimbikitsa agulupa mwa diocese kuti ayenera kulimbika pa ntchito yawo. Polankhula mmawawo omwe amatsekulira msonkhano wa pachaka wa agulupa omwe ukuchitikira ku Maria Goretti mu mzinda wa Lilongwe, Bambo Mwakwawa anati mpingo wa Katolika umazindikira ntchito yayikulu yomwe agulupa amagwira ndipo ndiwokonzeka kuwathandiza pa ena mwa mavuto omwe amawalepheretsa kuthandiza Khristu moyenera. Polankhulapo, bambo mlangizi woyang'anira ntchito za agulupa mwa Diocese ya Lilongwe, Bambo Peter Chatambalala, anati agulupa ali ndi ntchito yayikulu mu mpingo poonera kuti iwo ndi amene amathandiza kwambiri Akhristu, maka powapatsa ziphunzitso zoyenera za mpingo. Mkumanowu ukuchitika ndi thandizo la ndalama kuchokera ku ofesi yoona ntchito za bungwe la utumiki wa Papa mdziko muno pansi pa bungwe lofalitsa chikhulupiriro. Apolisi ku Lilongwe ayamba ntchito yotsekula makontena omwe anawalanda pa nthawi yosamutsa nzika za m'mayiko ena kubwerera ku Dzaleka m'boma la Dowa pofuna kuona zinthu zomwe zili mkati mwake. Polankhula pomwe amatsekulira ntchitoyi kwa Mgona mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri kwa mkulu wa nthambi ya apolisi mdziko muno, Happy Mkandawire, anati nthambi yawo ionetsetsa kuti ntchitoyi yayenda bwino. Mmawu ake, a Charles Samuran, omwe akuyimira bwalo la milandu, ati ntchitoyi ikugwiridwa molingana ndi chigamulo cha bwalo la milandu. Naye mlembi wamkulu woona za malamulo ku unduna woona za chitetezo cha mdziko, a Stephen Kayuni, ati akuyembekezera kuti ntchitoyi igwiridwa moyenera. Ndipo nzika zina zokhudzidwa zati zakonzeka.